Horas, syalom ma di hita saluhutna. Hata ni Debata di hita di bagasan sadari on, Rabu, 21 Februari 2024. I ma na tarsurat di Psalmen 73 ayat 25, na mandok: Tung ise ma donganku di angka banua ginjang? Jala dungkon ni Ho, ndang adong dihalomohon rohangku di tano on. I do sahatna. Burju do ahu nian, alai susa ngolungku. Jahat do ibana, alai mamora, sukses, jala denggan idaon ngoluna. I ma hata pangapianan manang pangiburu. Sipata do ro pangapianan i sian horong ni halak porsea. Molo diida parjahat rumang ni parngoluan sonang-sonang, godang artana, dohot torop dipeop angka hamuliaon ni portibi on. Pangalaho na songon i do disurathon di Psalmen 73 ayat 1 sahat tu ayat 20. Alai hatop do manolsoli si Asaf di hatana. Ndang be mangapian ibana, ala diida satongkin do haulion ni parjahat i. Ndang sadia leleng marurus do bungana, melos haulionna. Mangihuthon haporseaon ni hakristenon masuk tu dua horong ma jolma. Horong na parjolo i ma na porsea. Horong na paduahon jolma pardosa. Na boi do masa gumodang hamoraon dohot haulion ni portibi di jolma pardosa. Hape na porsea i susa ngoluna, pogos di arta, jala idaon masa parsorion na mardapot-dapot. Tarapul ma roha di hata ni Debata na paingothon, ndang adong dihalomohon rohangku di tano on. Na marlapatan, diarahon do panatapan ni angka na porsea marnida arta na di banua ginjang. Ndang parmianan na hot di portibi on. Halak na dumangol do hita molo holan di tano on mangkirim Kristus. Songon na tarsurat di 1 Korint 15 ayat 19. Unang bahen portibi on gabe suhat ni pasu-pasu. Na laho salpu do portibi on dohot angka na di bagasanna. Manang ise na holongan rohana tu portibi on, dao ma ibana sian Debata. Ala ni i, unang pasiat arta portibi on mangkaliangi roha dohot pingkiran. Molo pe gumodang arta ni parjahat i di tano on, ndang jadi mangiburu roha ni halak na porsea, ala nunga dipeop arta na di banua ginjang i. Amen. Puji-pujian dohot hamauliateon hupasahat tu Ho, ale Tuhan, mula ni ngolunami. Ala huhilala tongtong dilehon Ho hosa ni ngolunami, di na peak pamatangkon di podomanku na borngin. Hupasahat ma ngolu nang tondingku tu tanganmu na badia i. Tongtong dibuhabuha ijuk on di na laho binsar mata ni ari. Molo ro parungkilon, gomgomi ma tondingku, asa pos rohangku naung di tanganmu do ngolungku. Molo ro biar ni roha, diampuanmu ma ahu di dengdedengonmu, asa tung menak pingkiranku. Asa tung boi ahu mangula ulaonku. Dao angka muruk ni roha na manggohi pingkiranku. Ala ni i hehe ma ahu nuaeng, asa huula saluhut ulaonku. I ma angka parsuruan naung pinasahatmu di bagasan Anakmu, Jesus Kristus Tuhanku. Amen. Terima kasih telah menyaksikan acara ini. Mari dukung acara ini melalui doa dan partisipasi kita untuk mensubscribe. Tekan juga tombol lonceng untuk memberitahu bahwa Anda mendapatkan acara yang terbaru. Tuhan memberkati.